Tahukah Anda, jika seseorang lahir di pesawat yang sedang terbang, kewarganegaraannya bisa ditentukan oleh beberapa faktor. Pertama, negara pendaftaran pesawat. Jika pesawat terdaftar di Indonesia, maka ada kemungkinan bayi tersebut bisa menjadi WNA. Kedua, hukum negara tujuan atau asal penerbangan. Beberapa negara, seperti Amerika Serikat dan Kanada, memberikan kewarganegaraan otomatis bagi bayi yang lahir di wilayah udara mereka. Ketiga, kewarganegaraan orang tua. Banyak negara menerapkan prinsip jus sanguinis, yaitu kewarganegaraan ditentukan berdasarkan darah keturunan. Jadi, kelahiran di udara bisa menjadi cerita unik dengan solusi hukum yang beragam.